Tallinnas Ringsport spordikeskuses toimuvad täna 2023. aasta Kaitseväe sangpommispordi meistrivõistlused. Juba poolteist aastat on Eesti sangpommispordi liidu president olnud kaitseväelane kolonel leitnant Erki Soo. Härra kolonel, palun tutvustage, mis meil siin hetkel laua peal näha on. Ja, tere päevast. Et laua peal on meil näha põhiline spordivahend sangpomm. Alustame siis vasakult 12 kilo sangpomm, 16 kilo sangpomm, roheline on 24 ja punased on 32. Naistel on meil täna siis valikus 12-16 kilo sangpomm ja meestel 16-24 ja 32 kilo sangpomm. Lisaks sellel on laua peal tõstevöö, mis on meil oluline eelkõige tõukamisel. Tagab, et selg vigastada ei saa ja keskkoht oleks paigal. Lisaks on magneesium, mida on vaja, et sangpomm püsiks korralikult käes eelkõige rebimisel. Ja lisaks on lubatud ja võib kasutada ka tõstekingi, mis siis tagavad tõukamisel eelkõige jäikuse ja stabiilsuse. Sangpommi spordini me jõudsin nii, et umbes 9-aastaselt läksin oma sõpradega treeni kaasa. Alguses ei teadnud, mis treen on, aga siis sain teada, et sangpomm. Ja teiste sama vanustega oli tore koos teha treeni. Ja jäingi tegema ja siiani väga meeldib. Võistusest võttis osa 161 kaitseväelast ja kaitseliitlast kokku 15 võistkonda. Üldarvestuses võitis kolmanda koha merevägi, teisel poodiumi astmel oli küberväejuhatus. Kaitseväe sangpommispordi parimad teenivad aga esimeses jalaväebrigaadis.